Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pali zinthu zitatu zimene Paulo akutikumbutsa tsiku la lero, zimene ndimafuna kuti tisinkhesinkhe mozama aliyense pa moyo wake. Choyambirira nchonena kuti Mulungu wathu akugwirabe ntchito mwa ife, chimenecho chitilimbitse mtima. Chachiwiri nchonena kuti aliyense payekha alimbikire chipulumutso chake. Chachitatu nchonena kuti aliyense mwa ife agwire ntchito mosanyinyirika, pozindikira kuti tikuyigwira ntchito m'malo mwa Mulungu wathu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 6 November chaka cha 2024. Ndipo ndi lachitatu la Mulungu wa 31 pachaka. Ndipo mawu athu oyamba kuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Filipi, kalata imene tayamba lolemba licha, imene tanena kuti amalembera anthu amene anali mu mzinda wa Philippi. Ndipo tili mutu wachiwiri ndi 12 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Miss Mary Battle kuchokera ku Holy Ghost Parish Ndirande mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ikuti, chauta ndiye muni wanga ndi chipulumutso changa. Salimo namba 27 imeneyo. Tsono popeza kuti chauta ndiye muni ndi chipulumutso chathu, tidzaopa yani? Nanga tichitirenji mantha? Chifukwa iye ndi linga la moyo wathu, chingatiopseze ndi chani? Akuti ndidapempha chinthu chimodzi kwa chauta, chinthu chofunikira kwambiri, choti ndizikhala m'nyumba yake masiku onse a moyo wanga. Do we have the same plea before the Lord? Kuti ife atilole tizikhala m'nyumba yake. Nyumba yake ndimene muli mtendere, nyumba yake ndimene muli zabwino. Ambuyeso atasowa adakapeza nyumba ya chauta. Buku la malamulo a chauta litasowa idakapezeka nyumba ya chauta. Zosowa za moyo wathu zimapezeka nyumba yake ya chauta. Tiye tizifunitsitsa ndi kumapempha kukhala nyumba ya chauta ndi mtima wokondwa. Ndipo mawu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 14 ndime ya 25 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu amkalata ya Paulo oyera kwa Filipi. N'chifukwa chake, inu okondedwa anga, mwakhala omvera nthawi zonse pamene ndinali nanu. Nanji tsopano pamene sindili nanu, ndiye muzikhala omvera koposa. Mupitirize ndi kufikitsa chipulumutso chanu pachimake mwa mantha ndi monjenjemera. Paja Mulungu ndiye amene amagwira ntchito mwa inu. Muzifuna ndi kutha kuchita zimene zinkomera iye. Muzichita zonse mosanyinyirika ndi mosatsutsapo, kuti mukhale angwiro ndi osalakwa, ana a Mulungu opanda chilema chilichonse pakati pa anthu onyenga ndi osokeretsa anzawo. Pakati pa anthu otere, mumawala monga momwe zimaonekera nyenyezi pa dziko lapansi, pakuwauza mawu opatsa moyo. Motero ine ndidzakhala ndi chifukwa chonyadira pa tsiku la kubwera kwa Khristu, pakuti pamenepo pazadziwika kuti sindidathamange pachabe pa mpikisano waliwiro, ndipo khama langa pa ntchito silidapite pachabe. Ndipo mwina mwake ndidzaphedwa, magazi anga nkukhala ngati otsiridwa pa nsembe imene chikhulupiriro chanu chikupereka kwa Mulungu. Ngati ndi choncho, ndili okondwa, ndipo ndikusangalala nanu pamodzi nonsenu. Chimodzimodzi inunso muzikondwa, ndi kusangalala nane pamodzi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga pabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye.
Pa nthawi yomweyo chikhamu cha anthu chinkatsagana ndi Yesu. Tsono iye adatembenuka nawawuza kuti aliyense ofuna kukhala ophunzira wanga azikonda ine koposa atate ake ndi amayi ake, mkazi wake ndi ana ake, abale ake ndi alongo ake, ndiponso koposa ngakhale moyo wake omwe. Aliyense amene saseza mtanda wake nkumanditsata sangakhale ophunzira wanga. Wina mwa inu akafuna kumanga nyumba yosanja, kodi suja amayamba wakhala pansi nkuwerengera ndalama zofunika kuti aone ngati ali nazo zokwanira kuyitsiriza? Akapanda kutero mwina adzayika maziko nkulephera kuyitsiriza. Apo anthu onse poona zimenezi adzayamba kumseka, adzati mkulu uyu adayamba kumanga nyumba koma adalephera kuyitsiriza. Chimodzimodzinso kodi ndi mfumu iti popita ku nkhondo kukamenyana ndi mfumu ina siyamba yakhala pansi nkuganiza bwino? Imaganiziratu ngati ndi asilikali 10,000 ingathe kukamenyana ndi mfumu ina ija imene ikubwera ndi asilikali 20,000. Tsono ngati singathe idzatuma nthumwi kukapempha mtendere mfumu ina ija ikali kutali. Chonchonso aliyense mwa inu amene sasiya zonse zimene ali nazo sangakhale ophunzira wanga. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, tiona fundo zinayi zimene Paulo oyera afuna atiphunzitse, afuna tikumbutsane, afuna tisinkhe tsiku la lero. Paulo oyera tamva mmawu oyamba amene walembera mpingo wa ku Filipi. Lero akulembera inu ndi ine. Titha kutero kuti akulembera mpingo wa ku Malawi, akulembera mphakati wa ku Malawi, akulembera parish ya ku Malawi, akulembera diocese ya ku Malawi, akulembera banja la ku Malawi, akulembera ansembe ya ku Malawi, akulembera andale ya ku Malawi, akulembera Khristu ya ku Malawi, akulembera inu ndi ine. Ndipo Paulo akuti chani? Akuti abale, monga mwakhala omvera kwenikweni pamene ine ndinali nanu, tsono koposaposa mukhale omvera pamene sindili nanu. Do you listen to that? That's so beautiful. Chimene akuti kumbutsa Paulo ndi chani? Fundo yoyamba pa fundo zinayi zija nchonena kuti poyambirira umunthu weniweni, chikondi chenicheni, kukhulupirika kwenikweni, unsembe weniweni, usisteri weniweni, ndale zenizeni, chikhristu chenicheni, china chilichonse chimene tinganene chimaonetsekera poyera in the absence of that which we respect, in the absence of that which we value, in the absence of that which we honor. Mwachidule muchingerezi tikanatha kunena kuti Paulo akulimbikitsa the formation of character, not reputation. Character is that which you do in the absence of everybody else. Reputation ndi zimene timapanga pamene wina aliyense akundiona. Mmene ndimadyera ndili pandekha zimatha kunena kuti ndine munthu otani. Tilipo anthu ena tikamadi anthu akutiona kafupa kaja kuseweretsa kudya ngati sitikufuna nkumati ndifa discipline, civilized, ozitsata achitauni. Koma tikangoti tikhale patokha poto uja mayi simene adyera chikokota, zina zili uku zina zili m'manja, imeneja ndiye character yanu. Zimenezo ndi mmene mulili inuyo. Ngati neyo ngati ndine wansembe, ngati pandekha abishopu anga palibe, akhristu anga palibe, anzanga palibe, ndili mwandekha mulumo mwanga ndikumapemphera, ndiye kuti ndine wansembe opemphera. Ngati inuyo panokha mwapita kumalo kuti anthu samakudziwani, mukuchitabe chifundo, mukuthandiza anthu, inuyo ndiye kuti character yanu ndi imeneja. Koma muona kuti ambiri timatani, timachita zinthu zabwino, timesetsa kudzimveka chovala lilemba lokhala ngati ndife anthu opatsa, anthu okhululuka, pamene ena akuona namaonetsa nkhope yolira pamene ena zagwera chifukwa choti anthu akutiona. Tikapita kumbali nkumakasekerera. Paulo akuti monga mwakhala omvera ine ndili nanu, mukhalenso omvera in my absence. Kodi Paulo oyera atatiyang'ana lero, kodi Ambuye mmene akundiyang'ana lero atha kunena kuti ndili mbaliti? Ndine omvera chauta pamaso pa gulu kapena ndikakhala pandekha ndili ndi character yoti ndimatha kupanga zinthu zoyenerera zonkomera Mulungu in the absence of the world? Dzimvere muntoro. My beloved, as you have always obeyed, so now, only as in my presence, but much more in my absence, work out your salvation. Sikuti akuti mungomvera chabe, ndi zimene zikutipititsa ku mfundo yathu yachiwiri. Paulo akuti work out your salvation. I love that. Ambuye Yesu akamachiritsa anthu, Ambuye Yesu akamathandiza anthu, kawiri amanena kuti
pitani mayi, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Pitani bambo, mwana wanu akhala bwino, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Akufuna Paulo woyera kuti aliyense mwa ife should work with fear and trembling our salvation. Kuti ndikamakhala tsiku ndi tsiku unsembe wangawo ndizinena kuti ndikuutumikira, ndikuigwira ntchito chifukwa kuti ndifuna chipulumutso. Ndikupita ku ntchito, mu ntchito yanga iyi ndipezetsa chipulumutso. Tisayiwale kuti things zidzatha tsiku lina. Tsiku lina lili kudza, tsiku lina tonse tidzayimirira pa fumu ya mafumu. Koma funso lonena kuti am I working my own salvation? Tilipo twena timadalira chikhulupiriro cha anzathu, chikhulupiriro cha mpingo wathu, chikhulupiriro cha makolo athu, chikhulupiriro cha abambo athu. Inde ndi zabwino chifukwa lende nkukankhana. Pamene mpingo ndiperekeza, pamene makolo andiperekeza, pamene anzanga andiperekeza, ndikuyenera kuti sombali yanga ndizipanga. There is no way anthu anga ndikakamize kuti nditembenuke mtima. Yes, andithandiza kuti ndimve mawu a Mulungu. Andithandiza kuti ndilandire masakramenti. Andithandiza kuti ndipite ku nsembe ya misa. Koma kuti nditembenuke mtima ndi ntchito yanga. Paulo akuti work out your salvation in fear and trembling. Why in fear and trembling? Kodi tikhala anthu amantha? Tikumbukire poyamba danena kuti kalata ya kwa Philippi ndi kalata imene ikuonetsa the complete Paul, full of emotions. So akanena kuti work out your salvation with fear and trembling. Ndiye kuti ndikepo mphamvu zonse, ndikepo zeru zonse, ndikepo zanga zonse zimene ndili, kaya maganizo, ka nzeru, ka mphamvu, ka china chilichonse, ndikepo pa nkhani ya chipulumutso changa. Ambiri timapanga zinthu without passion, without emotions. We sing without passion. We preach without passion. We do things kungokhala flat. Work out your salvation with fear and trembling. Chachitatu, Paulo woyera ndanena kuti ndi mfundo folo, mwina ina ikhala yabanyira. Chachitatu, Paulo woyera akukumbutsa kuti Mulungu akanagwirabe ntchito mwa inu. Beautiful. God is at work in all of us. Tosemfe, Mulungu akugwira ntchito mwa ife. The fact that tadzithira matope kudzera mmachimo ndi zina zotero doesn't make us a less image of God. The fact that we are sick, the fact that we are blocked, the fact that we are confused, the fact kuti tatopa, the fact kuti tili ndi zofuna zosiyana-siyana, zokhumba zosiyana-siyana, the fact that we are giving up in something, the fact that all is not well with us doesn't make us less human, doesn't make us less children of God. Paulo lero akunena kuti Mulungu akugwirabe ntchito mwa ife. Remember the prodigal son, atakalowerera, atapita-pita, atawaya-waya. Chimene adachita ndi chani? Adakhala pasi tsiku lina, nkudzifunsa kuti ndikusaukiranji, ndiye ndichite chani? Basi ndibwerera kwa bambo wanga. Chimene adachita nkukhala pasi, nkumasinkha-sinkha za moyo wake. China chake, chimene Mulungu anali kuyankhulabe mwa iye chinalibe kumamutsutsa. Jacobo ndi uja atapita zaka 40 kumene adapitako, china chake chinalibe kuyankhulabe mwa iye. Chimenecho ndi chimene Mulungu akugwirabe ntchito mwa iye. Adanena kuti ndibwerera, ndi adatsogoza chuma chake, adatsogoza adzakazi ake, adatsogoza ana ake, adatsogoza antchito ake, adatsogoza azikazi ake. Adabwerera, adakapepesa kwa m'bale wake amene anambera madalitso Esau. God is working in us. Nchifukwa tisamataye mtima, Mulungu ali ndi nthawi yake. He is the master of time. Tikumbukiretu ndimabwereza that parable. Ena adawayitana 6 o'clock. The Jewish praying times, ena adawaitana 9 o'clock, ena 12 o'clock, ena 3 o'clock, ena 6 o'clock and 5 o'clock. Koma onse adalandira ndalama imodzi. Kulibe chipulumutso chonena kuti awa ankachita bwino koposa awa iyayi. Tonse mwachifundo chake Mulungu akatiweruza nkutipatsa mphoto yofanana. Tsono tisataye mtima pamene tiona ngati talowerera kwambiri, because God is still at work in us. Mukudwala, God is still at work in you. Usiwo wavuta, umphawi wavuta, God is at work in you. Ndipo ndinanena kuti pali mfundo zinayi. Ndipo mfundo yachinayi ndiyonena kuti Paulo akunena kuti tsiku la lero, do all things without grumbling or questioning. Tikamachita ntchito ya Ambuye tisamayichite monyinyirika. Tilipo ena timagwiradi ntchito za Ambuye koma timachita monyinyirika, matama nkati. Kuimba kwaya monyinyirika. Ife pakwaya pano satipatsa chakudya, ife timayimbira sakutithandiza. You are not in the choir kuti muzilipiridwa. Inayo ngati wansembe sindimayigwira ntchito kuti ndizilandira malipiro. Satisfaction izikhala mu ntchitoyo. Ndi Paulo akunena kuti tayigwirani ntchitoyo mosanyenyereka. Chitani ntchito zachifundo osati mukathandiza osauka koma kuwalalatira kuwathera mawu. I do the work of God in fear and trembling without questioning. Ndipo chotsirizira imene ndi fundo yabanyira. In the end, Paul is glad to suffer on behalf of the Philippian church. Akuti ngakhala atati magazi anga awatsiridwe nsembe imene chikhulupiriro chanu chikuperekedwa kwa Mulungu. Ngati zili choncho ndili wokondwa
ndipo ndikusangalala pamodzi nanu. Akuti iyeyo ngakhala Atate amuphe, akhala okondwa chifukwa chonena kuti akumupha. Remember ndanena kuti adanthamangitsa ku Filipi chifukwa cha anthu ena amene amadziyenereza kuti Paulo soyenera kuwalalikira. Ndiye akunena kuti ngakhala atandizunza chotani, ngakhale kundipha kumene, ndikhala okondwa kuti magazi anga atsiridwe nsembe chifukwa cha chikhulupiriro chanu. Honestly, as a priest, I'm challenged with the things that make Paul happy. Zinthu zimene Paulo amazibwekera kuti zimampatsa mtendere, zimene amakondwa nazo, eneyo ngati wansembe pena zimandichititsa mantha. Zinthu zimene amapanga brag about often zimakhala zinthu zoti sungathe kuzimvetsa. Tikawerenga mwachitsanzo kalata yolembera Akorinto, kalata yachiwiri, mutu wa 11 ndime ya 23 kulekeza 27, ndingokuwerengerani. Paulo akunena kuti katatu, ndiyambire poyambirira penipeni, kodi iwo ndi atumwi a Khristu? Ndikulankhula ngati wamisala, ndine mtumiki koposa iwo. Nditsopano akufotokoza zinthu zimene zikumpatsa chimwemwe pokhala mtumiki wa Khristu. Akuti ndidagwira ntchito kwambiri kopambana iwo, kawirikawiri ndinali pafupi kufa. Akunyadiratu zimenezo. Kasanu Ayuda adandikwapula mikwapulo 39, kasanu ndi 5 times anamkwapula 39 times. Kasanu Aroma adandimenya ndi ndodo, kamodzi anthu adandiponya miyala, katatu pa maulendo apanyanja chombo chathu chidasweka, nthawi ina ndidayandama pakati pa nyanja tsiku la thunthu, usana ndi usiku. Pa maulendo anga ochuluka ndidakumana ndi zoopsa za m'mitsinje, zoopsa za chifwamba, zoopsa zochokera kwa Ayuda anzanga ndi zina zochokera kwa akunja. Ndidapeza zoopsa m'mizinda, mthengo ndi pakati pa abale anga. Ndidagwira ntchito zolemetsa, ndipo kawirikawiri sindidalawe tulo. Ndidamva njala ndi ludzu, kawirikawiri osaona chakudya, ndipo kusowa zovala ndi kuzizidwa kunali pakati panga. Kuonjezera pa zonsezo tsiku ndi tsiku ndimapsinjidwa ndi udindo osamalira mipingo yonse. Wamva Paulo, ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti tisinkhesinkhe china chilichonse chimene akufotokoza. Akatenga list ya zinthu zimene akukumana nazo, koma in the end is happy kuti zimenezo zikuchitika chifukwa chotumikira Ambuye. So ndikunena kuti Paul is happy to suffer on behalf of the Philippian church, on behalf of the churches that he established. The question is, what are the things that make you happy? Do they edify God? Kuti ndikatenga pa list ya zinthu zimene zimandikondwetsa ineyo, kuti ndakondwa ndamasuka, kodi ndi zinthu zoti zimalemekeza dzina la chauta, ndi zinthu zoti zikandipatsa chipulumutso? Mwina tsiku la lero tidzifunse funso limeneli. Ndi chani chimene chimandikondwetsa? Kodi chimatamanda Mulungu? Ambiri timakondwa pa zinthu zoyenera kuchita nazo manyazi. Kwa Filipi komweko Paulo adanena kuti anthu ena mmakondwera ndi zinthu zoyenera kuchita nazo manyazi, ndipo mmachita manyazi ndi zinthu zimene zoyenera kukondwa nazo. Alipo to akatolika ena, they are so happy kuyika mastika a zinthu zina m'magalimoto mwawo, ndanena kale mobwereza, koma kuchita manyazi ndi kuvala korona, kuchita manyazi ndi kuyika stika pa galimoto yawo, I'm proud Catholic, kuchita manyazi ndi kunyamula buku loyera Bible m'galimoto mwawo, kuchita manyazi ndi kupita ndi kuvala salu ya mpingo atanyamulana ndi akazi awo ndi ana awo pita ku church. Koma zikabwera za chipani go one, zikabwera za mipira matimu ampira go one, zikabwera zinthu zosayenera kuzipangira brag about kuti munthu wamkulu wabwera pano tsopano tiuchapa, zimenezo ndamachita onyadira kuti big munasowa. Brothers and sisters, tidzifunse ndi zinthu ziti zimene zimandipatsa ine chimwemwe. Paulo oyera akukondwerera mavuto amene akukumana nawo. Ndatchula list ya zinthu zosiyanasiyana. Mavuto mwathu tithopezamo mtendere, mukusautsidwa mwathu tithopezamo mtendere, malingana ndi kuti zonsezo tikaziyanjanitsa ndi mtanda wa Ambuye Yesu. I repeat once more, what are the things that make you happy? Do they edify God? Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.